Sa siyam na nagbaling ahensyas kang gobyerno sa Bicol, sa piglunsar na painting contest kang Civil Service Commission o CSC Bicol, an obra kang DepEd Catanduanes na may titulong Kape, ang talaga naman na uminangat sa kompetisyon asin binistong kampyon. An nasa likod kang nasabing obra, mayong iba kundi si Teacher Noel Villanueva kang Catanduanes National High School. Sabi niya, an agi-agi nindang mga paratukdo, an pigsasalming kan sa iyang obra, dipisil alagad noble profesyon. Family. Bakit tayo nagtatrabaho? Dahil sa ating pamilya. So, pag nag-retire tayo, sa pamilya tayo, ito, dahil in the next decade, so, technology na, di ba? So, hindi na masyadong pagod yung mga teacher. Kaya naaasikaso na nila yung kanilang pamilya sa darating na sa pagkatapos ng kanilang trabaho. May entry man ang DNR Environmental Management Bureau, Bureau of Fire Protection, Legazpi Water District, Tabaco Water District, BIR Revenue 10 Legazpi City, BIR RDO Legazpi City, asin DepEd Bicol. Kasudma kang ginibo sa SM City Legazpi ang judging asin awarding ceremony. Binistong first runner-up ang obrang The Last Paper ni Princess Estra Carulla kan Tabaco Water District. Second runner-up ang obra ni Attorney John Eric Tison kang DNR Environmental Management Bureau na may titulong Para sa Bayan, na iyuman ang binistong People's Choice Award. Going paperless, meaning lesser trees to be cut off, meaning faster transactions kasi magiging digitalized na yung mga transactions kasi 'di ba usually ngayon we suffer mostly sa mga government offices ng matagal na queuing and stuff like that kasi manual pa and mostly sa papel pa siya. But going paperless, yun yung magiging niya na mas magiging mabilis na yung mga transaction. Convey ko po dyan na message ay yung public service, no, yung idea ko about public service and good governance. I think and I believe that lahat man tayo ay magkakaiba ng karanasan, prinsipyo, paniniwala at katayuan sa buhay. Lahat tayo ay naghahangad ng isang maunlad, mapayapa at nagkakaisang lipunan. So, yun po yung pinapakita ko sa aking entry, yung pagkakaisa ng bawat isa sa atin. Sigun sa pamayok ang CSC Bicol na si Daisy Punsalan Bragais, objeto kang kompetisyon na matauaning pagbisto ang pigtataong espersos, lalo na ang sakripisyo kan mga public servant, siring na mapailing man diretso ang talento sa arte, kan mga nagtatrabaho sa gobyerno. Po kang nahiling ko gabos na mga entries, naugma po akong maray as na-inspire dahil ang mga nasa gobyerno po talaga, bako lang yaon dyan para magtaong serbisyo, magibong reports, kusindang mga talents, as in pag siguro naghiling ka mo sa mga entries, may mga ma-appreciate ka dahil minsan may attraction sinda sa Indo na arog palan kani ang theme ta po kaya ngayon is public service in the next decade. So pigihiling ko ano kani ang relation sa theme. So maisip ka duman sa mga pigpaint kan sa tuyang mga artist. Katakod kay ni pinasalamatan man kang CSC ang mga nagpartisipar asin nagtarabangan nga ni maging matarayon po ang kompetisyon. Mientras tanto, parte ang aktibidad sa ika-123 na anibersaryo kang ehensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.